Фатихьат доьшучу хенахь дог даккхаргахь нийса болуш болу некъ дод алар бу. Нагахь санна цигахь и дод ца олуш, я дал зал долчуьра за даладахь, или тӀо за долчуьра зо даладахь, тӀаккха хьан Фатихьат галдолу. Цундела дуккха болу Ӏелимаш нах, имам Нававис Махьалли чохь билгалдо иза, нагахь санна и дод долчохь кхин за цо хийцахь, цуьнан ламаз духур ду аьлла имам Нававис. Нагахь санна дал зал долчуьра за даладахь, тӀаккха цуьнан маьӀна Фатихьат галдолу хьан, цхьана хьолехь лаьтташ берш, я хевшина Ӏаш берш олу маьӀна долу цуьнан, я тӀо за долчуьра зо ахь даладахь, тӀаккха а ду хьуна Ӏиндал олу маьӀна долу цуьнан. Хьан Фатихьат маьӀна галдолуш ду. Цундела аланза йиш яц Фатихьат доьшучун «валаддаллин» аьлла дод дало деза цо. Нагахь санна и дод ца далош, кхин за муьлхха за цо даладахь, Фатихьат галдер ду цуьнан, маьӀна галдолу цуьнан, ламаз духур ду цуьнан. Имам Нававис иза билгал ма дара, иштта кхин болчу Ӏелимаш наха.